Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík August mac 2024 cúkurbar. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar programor mazé Arkanor Mondor elakar bútore, Oiti townor bútore Mog bagiye Rohingya musolman ókkolore insani nosol hótom óibolla dhoilla dhoilla bana loiyare zulum ókkol gorédde ínore. Aró social midiyar mazé Rohingyare safety security der buli hoi zutha háta misá hóbor ókkol tulédde ín loiyare aró Rohingya musolman ókkolore keéngorí goríyare farar bútotti nelai zulum ókkol gorédde íntu bútotti sur gorí hálas ói aizai faijjé dé uggúa báiyor hóborore fúni baade aró Mog bagi loi military loi maramari larái ókkol Mondor elakat sóktir sáñte soledde bútotti kissú BGPr Bormar military underor force ókkol nabdoriya farai Bangladecor hékule sára loiye gái hoódde ítara mok zubanir hóbor loi fúañti fúañti military general Min Aung Hlaing e Cinar mazé dáiyare luwai táibar zaga tuwar hoódde thaimor mazé military dui lombor General Su Weng o decór bútotti neeli giyói hoódde News Ringor report loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziya házir óigiyoi. Bormar mazé Arkanor abar dóromoro mojjutor sáñte larái ókkol cúru goijjé dé Mondo townshipor elaka ókkolor mazé becá-becí Rohingya ókkol cámil asé dé héndilla házaro házaro elakabací ola ókkolore Mog bagiye Ogostor 7 tarikor din lóti cúru gorí basar buli hoiyare Mog bagir torfóttu elan ókkol, hóbor ókkol, misá háñsa boyanat gorédde asé. Laráir mazótti elakar bútore Mog bagiye basar hoódde héndilla Rohingya ókkol itarattún ziín malamal kimoti thiañ foicá cúna cáñdi ókkol accíl dé ínore hári hári loi féledde ínoreyó Mondotti mosiyotor ar Mog bagiye genocide gorédde ínotti sur gorí hári aigiyói goi dé uggúa Rohingyar báiye zulumor boyanatore gorí deháiye. Zulumor thalor bútotti sur gorí aái zaibólla kucíc goijjé dé Rohingyar bái hibáye zulumor boyan dedde townor bútore foóila Ogostor 7 tarikor din 1000 foijjonto manúic zulum gorí bair gorí félaiye, fisór din 8 tarikor din, 9 tarikor din ó dhái dhái bair gorí féler, 12 tarikor din ó zai zulum ókkol gorí townor bútotti, elakar bútotti Rohingya ókkolore bair gorí féler. Endilla nonelitón bair noóito saádde ítarare becá-becí zai zulum ókkol maiddór ókkol gorér. Aró endilla nelai féledde zulum gorí hítarare modot gorér buli hoi bahana ókkol ektiyar gorí fothú ókkol ar video file ókkol loiyare duniyair monti zutha Mog bagir news ottí boyan gorér. Yar baade keén gorér hoilé townor baáre giyé goi dé ítarattú thiañ foicá ókkol asé dé hín cúna cáñdi hári hári loi féler, kimoti mal góror estemali jiníc asé dé ín beggúnoreyó thíng gorí loi féledde endilla zulum ókkol gorér buli hoiyare sur gorí aái faijjé dé báiye boyan diyé. Endilla zai zulum ókkol gorédde ínor babute Mog bagir zimma asé dé hítarattú talac gorí fusár goríbolla kucíc goríleyó honó zuab fala nógoré. Zaráre basaiyé buli hoódde Mog bagiye ítarare háibar kura fattiri ókkol, tákibolla neçibolla bicána ugaira ókkol menej gorí der hoódde héndilla elakar bútore hóbor ókkol bataladde héndilla loffa zaileyó Rohingya ókkole honó modot ugaira ókkol fadde héndilla nái, beci sá háiti loti táiti becá-beci dukkót fori giyé goi dé yíanoré boyan diyé. Fúañti fúañti Mog bagi ar military loiyare mukabela yó ór, maramari ódde fúañti kessú kessú border guard, fulicor, military underor force ókkol sur gorí nabdoriyare farai Bangladecór hé dhake sára loiye gái dé héndilla yó asé. Íttu bútotti Mog bagir laráir marar madde Bormar hé dhakotti military underor BGP fulic ókkol baire aigiyói dé ítarar muk zubanor torfóttu aigiyé goi dé hálotore aiyó añára fúni. အခု BGB တပ်ဖွဲ့ဝင်ခင်ဗျာ၊ နယ်မြေကို ပြေးကူးပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကို ခိုလှုံနေရတယ်ဆိုပြီးတော့ ပြောသံကြားရလို့ ဘာအတွက်ကြောင့်မို့လို့လာကူလို့နေရတာလဲ ပြောပြပေးပါဦးခင်ဗျ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ကျွန်တော်တို့အခုရောက်ရှိနေတာကတော့ မောင်တောမြို့မှာတိုက်ပွဲဖြစ်လို့ ကျွန်တော်တို့နယ်ခြားစောင့်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကတော့ ဒီဘက်ကိုခဏတိမ်းရှောင်ခဲ့ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့တွေအားလုံးကတော့အခု မောင်တောမြို့ကိုအခြေပြုတဲ့ နယ်ခြားစောင့်တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေဖြစ်ပါတယ်။ Bormar BGBr border guard fulicor fous ókkol Mondor saidottí Nabdoriya farai Bangladecót sára loiyé gái de hítarar zuban. Yián óiye de Burmese Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Bormar militarir zimmadar thémot dhoka gorí OC Shaw Bucómuji Min Aung Hlaing e Cina zaiyaré sára loibolla bóli mouka ókkol tuadde ottór mazé Duriya Bucóujir Su Weng ó decór bútotti bair ói giyé bóli hoi agor militarir fura zimmadar aró naingerer politicsor mazé activities gorédde Nay Myo Zing or torfóttu hoiyé. Thémot dhoka gorí OC Shaw Bucómuji Min Aung Hlaing oré Bormar thémot torfótti ana íbar poweroré lefélaiyé bóli hoiyaré íbaye faiyé dé hóbor ókkol ín Nay Myo Zing e hoói aiccé. Kintu ehónor riport motafek e hóbor yíanoré mokorol gorí fariti aró kissú muckilat asé, ehón honó atte proof gorí nofaré bóli hoiyé. Nay Myo Zing hoóde híba 2007ot naingere teccuwa locca pawen goijjé dé zoruri hísafe aró Shwe Waron tolerer bútore beca beci házaro házaro lidering ókkol gorí bout bosór ziyólot foijjíl dé endilla uggúa activities bóli hoiyaré hoiyé. Ziyólot foijjé dé endilla thaimor mazé militarir gobormentoré ítarar opposite mukabela ókkol, hotábattára ókkol hoóiyaré aiyér dé e foijjonto ehóno militarir gobormentor mukabelar mazé asé dé yían Bormar mazé decór bútoror naingerir polisir céñs óibolla bóli, decór torika bodoli félaibolla bóli, dimokresi fosón goríbolla lagatar ehón saport gorér bol dedde endilla uggúa activities ola bóli hoiyaré yó zanaiyé. Militari gobormentor boro lidar ítararé nofrot goré dé, aró militari ana kú gorí félaiyé dé, yíanolla bóli decór bútore cánti nái dé, ar decór bútore horotal mosola ókkol óiye dé, ínor hóbor ókkol bair óibolla bóli Bormar politicsor samarire, politicsor issare mojjutor sáñte céñs goríbolla ham ókkol gorí aiyér dé endilla uggúa activities ola Nay Myo Zing hoóde íba engoiyaré Naypyitaw torfóttu post gorí hóbor zanai aiccé. Yían óiye dé Naypyitaw ttú bair óiye dé hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor mediar torfóttu aziyar program eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.